Noj qab nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tej zaum nej muaj ib txhia cov uas nyuam qhuav pib yuav ua YouTube thiab cov uas ho twb ua tau ntev loo no, tsis hais nej tsis hais kuv los ib yam nkaus. Peb pheej xav tias peb siv peb cov điện thoại lossis peb xav tias peb pheej siv peb cov uas xov tooj no coj los mus thaij toj roob hauv pes los yog thaij nkauj los yog thaij xov xwm los yog, ces peb pheej ua tau zoo tias peb cov video no tso rau saum mam nws tsis meej no yom. Ces hnub no kuv yuav qhia nej hais txog qhov uas meej thiab tsis meej. Yog tias koj daim sim nws yog ib daim muaj data tốc độ cao no ces thaum uas nws tsis tau tag tốc độ cao no ces koj có thể bật rau koj cov video nws meej kawg, ib yam li luag lwm cov uas luag siv Canon lossis máy quay Sony coj los mus thaij coj los mus quay. Yog li ntawd, nej muaj tej txhia lossis muaj tej tug ho xav tias yog vim li cas yus cov video tsis meej. Yav tag los kuv li kuj ib yam nkaus, kuv kuj xav tias cov xov tooj no nws thaij tsis meej, mas yog li ntawd kuv thiaj li xav tias yuav yuav máy quay no thiab. Tab sis kuv rov qab los mus saib dua lawm, yog vim li cas koj mus txog ntawm tej qhov uas muaj wifi no ces koj saib koj cov video nws kuj neb, nws kuj zoo nkauj pom meej ib yam li luag lwm cov. Tab sis ua li cas yus cov uas yus los saib nyob rau nram tsev no, bật 4G lossis 3G, H cộng tej ntawd coj los saib no ces nws ho dib cov niag mờ mờ xwb yom. Ces yog li ntawd hnub no kuv thiaj txiav txim siab muab kuv lub điện thoại đăng ký data coj los mus qhia rau peb ib tsoom phooj ywg uas peb ua YouTube, kom peb tsis txhob poob siab txog qhov uas peb cov video meej lossis tsis meej. Ces hnub no kuv yuav coj nej los so xeev ob peb qhov lossis coj nej los soj ntsuam ob peb qhov, ces kuv coj nej nkag rau kuv tshooj YouTube. Kuv tshooj YouTube li qhov nej pom no, no yog kuv tshooj YouTube Xyooj Tsab Channel. Lub channel no ces nws yog tias koj muab dịch los npe ntawv Nyab Laj ces nws tsuas txhais tau tias kênh no xwb yom, nws tsuas yog kênh xwb. Ces kuv yuav coj nej mus saib kuv cov video uas kuv tau ua dhau los. Li qhov nej twb tau pom no, phooj ywg sawv daws, hnub no peb yuav rov qab tuaj mus tua ntses dua. Zoo li qhov nej tau pom qhov kuv thaij tua ntses no rau peb saib na yom, ces nws yeej mờ mờ li no xwb. Nws yeej pom ploj nplag nplas no tsis meej, vim rau qhov tias nws yog tốc độ thấp heev. Qhia rau nej saib tốc độ no yom, tốc độ trên phút no yom. Nej mus rau tiam peb lub nyuag liab liab no na yom, ces muab qhia rau nej thiaj paub na yom. Tsis tawm lawm thiab. Tsis ua cas ne yom. Thaum nej ib nias rau lub màn hình no ces nej saib tiam ntug no muaj peb teev na, ces nej ib teg rau tim ntug no ne yom. Nej ib teg rau tim ntug no, ces ntawm no nws yog tốc độ 144 phút xwb, ces nws yog tsawg heev. Ces li ntawd peb teg rau ntawm qhov chất lượng no yom, muaj coj rau nej puas pom ne. Mus dua ne, rau ntawm qhov chất lượng no na, chất lượng no ces tsam no peb nkag rau qhov chất lượng no, ces nws muaj 240, 360, 480 thiab 720. Ces kuv mus kiag 720 rau nej saib na yom. 720 mas yog ib lub siab kawg nkaus li. Zoo li tam sim no nej pom kuv cov video nws meej tuaj. Txawm yog tam sim no kuv lub xov tooj no nws thaij muaj ntsis plag nplas los nws yeej tsis pom meej ne yom. li qhov nej pom no ne yom. Ces tam sim no kuv yuav muab tso kiag los rau 144 rau nej saib tias nws tsis meej li cas na. Nej pom nws mờ kiag tuaj no ne yom. Nej pom mas kuv tej plhu no mas nws ces ub ces no tag. Kuv yuav rov qab tso kiag los rau 720 rau nej saib, kom nej paub feeb pij txog qhov ntawd ne yom. Zoo li nej twb pom hais tias nws cia li muab cov ntawd xóa kiag pov tseg ces nws pom meej meej li no tuaj. No ces yog ib qhov uas kuv tau sim thiab tau saib kuv cov video nyob rau ntawm wifi thiab nyob rau ntawm 3G 4G ntawd no yom, thiab ntawm uas data tốc độ cao thiab data tốc độ thông thường no yom. Los sis tias mus hauv mạng nws tsis muaj tốc độ cao los sis tias nws yog cov tốc độ bình thường no yom, ces nws zoo li no na. Ces yuav coj nej mus saib ib qho ntxiv, qhia rau nej paub tias qhov no yog kuv lub điện thoại Oppo A37, điện thoại Oppo A37 thaij xwb na, ces nws thaij tau li no. Ces yuav coj nej mus thaij, yuav coj nej mus saib zaj uas peb luag ntoo no. Li qhov nej pom no, zaj uas peb luag ntoo no nws yog định dạng 360 phút. Qhov no kuv tso tự động no ces nws tự động 480 phút los sis 360 phút, tùy theo ntawm qhov muaj mạng mạnh thiab tsis mạnh. Ces kuv yuav muab dịch kiag rau 720 rau nej saib thiab. Ces nws pom meej tag npaum li no ne yom. Nws pom meej npaum li no na. Kuv yuav muab tua rau tom ntej rau peb saib thiaj li nyob tsam lub sij hawm ntev dhau lawm no. Li qhov nej pom no, lub no yog Oppo F7 na, Oppo F7 thaij. Ces nws lub định dạng tsawg kawg nkaus ces yog nws kuj meej thiab. Thov txim yom, muab tua mus tua los tiam sis xav kom nej pom qhov meej meej thiab tseeb tseeb ne yom. Thov txim, kuv yuav muab caw ib pliag na. Li qhov nej pom no nws yog ib qhov meej kawg nkaus ne yom. Nws kuj meej ib yam li máy quay kiag. Nws kuj meej ib yam li máy quay kiag na. Ces kuv yuav muab pauv kiag mus rau qhov 144 rau nej saib hais tias nws ho mờ kiag li cas tuaj. Tam sim no nej pom no yom, nej pom kiag cov tib neeg no cia li tsis meej tag nrho no yom. Tam sim no nej pom kiag ntawm qhov no ces cov tib neeg cia li tsis meej tag na. Vim hais tias nws yog tốc độ 144 phút xwb no ces txhais tau tias lub tốc độ thawj tshaj plaws los sis qis tshaj plaws no mas nej pom tsis meej. Kuv yuav rov pauv kiag rau 720 rau nej saib na. 720 na, ces cov no yuav ploj ntais tag nrho lawm li qhov nej pom no yom. Nws tau meej kiag tuaj lawm. Nws tau meej kiag tuaj lawm. Li qhov nej pom no nws rov tau meej kiag tuaj. Kuv yuav coj nej mus saib dua ib qho ntxiv na. Qhov no no yom. Li qhov nej pom ntawm no ces nws yog kuv cov video uas kuv hu ua peb zaj nkauj. Ntawm no nws yog 480 phút tự động na yom. Txhais tau tias nws muaj peev xwm neb mus txog 480 phút yog tias koj lub mạng, koj lub điện thoại nws muaj tốc độ cao na yom. Muaj cov tốc độ cao uas koj mus truy cập internet na yom, ces nws yuav rơi tầm 360 đến 480 yog cùng. Ho lub tốc độ 720 no mas lawv yeej tsis tau hais rau koj los sis lawv tsis tau qhia rau koj tias koj cov video twb meej tag npaum no yom, tiam sis koj xav saib ces koj nias koj, kuv nias rau na. Ces nws meej li no na yom. Ces kuv yuav muab ploj kiag rau nej saib, yog npu muag npu npu xwb ne. Twb ploj kiag lawm yom. Rov qab tua los rau nej saib ne. Nej saib qhov no thiab qhov uas kuv tso ua ntej no nws txawv li cas. Kuv yuav pauv kiag tam sim no na, rau pauv npaim rau hais mus na. Qhov tsis yeej, qhov video nws mus sai dhau lawm. Li qhov no na yom, qhov no nws yog 720 na, 720 nws meej li no. Yuav rov qab pauv rau nej saib. Li qhov no nws yog kiag 4 tuaj xwb mas nws mawg li cas ne yom. Nej pom nws mawg kiag li no na yom. Ces kuv yuav coj nej mus saib dua. Qhov no nws yog mus npu npu no ces nws plooj li no na, ces pom tsis meej. Ces kuv yuav coj nej mus saib ib zaj uas yog kuv tau muab ib lub maiv kuai Canon yog kuv tij laug lub coj los rau nej saib. Nws yog zaj no na yom. Zoo li nej pom no ne, kuv tso hauv paus tuaj rau kom nej tau pom na yom. Li qhov nej tau pom no mas nws kuj txawv tsis deb, kuj txawv tsis deb zoo ib yam li kuv zaj uas kuv xuas xov tooj thaij xwb, nws kuj txawv tsis deb. Tab sis kom nej to taub tias ntawm no nws tseem yog tự động, chất lượng na, 144 phút xwb. Trên giây lossis trên dab tsi kuv tsis paub no yom. Tab sis tias lub tốc độ thấp, cao lossis trung bình no mas yom, ces nws pom tsis meej li qhov nej pom no yom. Nws plas nplas li no xwb. Tab sis kuv yuav muab pauv mus rau 720, 720. Qhov no ces nws zoo li qhov nej pom no na yom. Puas tas mas lub điện thoại thaij xwb mas nws tsuas muaj 720 phút xwb, nws tsis muaj lub 60 tom qab no. Tab sis tam sim no nws ho muaj lub 60 tom qab no, ces txhais tau tias chất lượng no na yom. Ces kuv nias kiag rau hauv na, ces nej ua tib zoo saib yuav pom qhov meej tuaj. Nej saib tau pom kiag qhov meej tuaj na yom. Ntawm no ces pom ntsej muag tsis tshua meej, kuv rov qab tso hauv paus tuaj rau nej saib na. Li qhov nej pom no nws yog meej, nws meej dua li uas qhov pas tas kuv tso na yom. Pauv kiag ib zaug ntxiv rau nej saib, kom nej tsis txhob poob siab txog nej cov video hais tias yog vim li cas luag li meej peb li ho tsis meej na yom. Yav tag los kuv yeej poob siab ib yam nkaus li no. Nej tau pom lawm tias nws tau mawg li no ne yom. Ces yog thaum uas kuv rov qab pauv kiag mus rau lub 720 no, nej ua tib zoo saib nws yuav meej kiag tuaj ne. Tib plhaws no meej kiag tuaj, nws meej kiag tuaj. Yog li ntawd kuv xav txhawb lossis xav qhia kom peb cov phooj ywg sawv daws nej tsis txhob poob siab txog hais tias yog vim li cas peb cov xov tooj no saib tej video uas peb tab kaum ua cas ua tsis meej no yom. Ces kuv yuav coj nej mus saib ib zaj ntxiv thiab, ua tiag tos na yom, ua tiag tos ib zaj ntxiv thiab. Kuv muab caw ib pliag kuv mam li rov qab tso los. Pom lawm na. Zoo li zaj uas kuv thaij mas hees no na. Zaj thaij mas hees no na. Zoo li zaj thaij mas hees no, no ces nws yeej tseem yog, nws tự động tau 240 phút xwb. Kuv yuav muab tso los tau 720, nws tsis hỗ trợ, nws tsuas tias Meej kawg nkaus yog txog 360 xwb. Zaj video hnub no kuv qhia mas yog los qhia txog tias qhia pauv koj li xuv fub laum ua xub zawg. Qhov uas qhia pauv ua xuv fub laum ua xub zawg no mas nej muaj ib txhia phooj ywg tej zaum nej ho xav tias yog vim li cas uas nej ua nej cov video ko yuav mawg tag npaum uas peb pom tsis meej kiag li, thiab nej qhia nej xyov nej qhia nej dab tsi peb tsis paub tsis hnov kiag li na yom. Ces xav qhia rau nej cov phooj ywg hais tias qhov no tsis yog hais tias peb ua tsis meej lossis peb ho ua plag nplag, tiam sis twb vim yog koj lub diam thaim nws tsis muaj data tau lub kau na yom. Ces koj saib nws, koj saib qhov tau lub no nws tsawg heev, 360 ces lawv tso koj tự động no tab sis lawv txhais tau tias koj li tau lub kau nws tsis muaj no ces lawv tsuas pub koj 144 kom nws txhob khuab es koj saib tau koj paub xwb. Kể cả koj saib lawv cov video uas muab cov máy quay xịn nhất tag mas 60-70 triệu lossis hơn 100 triệu los quay, zoo li tias lawv cov phim nyob hauv mạng lawv koj rub los saib los yeej mawg ib yam nkaus li ntawd. Yog li ntawd cov zaj no nws ho mawg thiab no yom. Ces zoo li qhov nej pom no, yog ua li no lub no ces nej yuav tsis paub tias peb yuav ua li cas thiaj zoo. No ces yog tias nej cov tsis muaj data tau lub kau lub no ces nej yuav tau mus, yog tias nej qhov twg tsis tau nej xav saib hauv mạng ua no ces nej tsum tau tos kom nej daim sim mạng muaj tau lub kau nej mam li saib cov no nej thiaj li ua tau. Yog tias koj muab pauv mus rau 144 phút trên giây lawm xwb no ces nws mawg li no ne. No nws tseem mawg ntxiv tshaj no ne yom, li qhov nej pom no. Tsam nej pom kuv rub dab tsi na, plag nplas li no xwb yom. Ces nej hnov kuv hais lus tias qhia ua li no li no tab sis tsis muaj mạng txaus no yom. Nej tsis muaj mạng txaus yog tsis pom. Kuv yuav muab pauv kiag los rau ntawm kuv tus no tam sim no tab tom rub los ze ne yom. Yog ua tib zoo saib qhov meej meej na, nws meej li no tuaj, ces nej yeej pom hais tias tsis tej tag los no kuv tau muab kuv lub kênh pauv ua lub neej toj roob no. Tab sis tam sim no kuv rov qab pauv los ua Xyooj Tsab li qub lawm. Ces li qhov nej pom no meej, tab sis yog vim li cas thaum nej saib ces nej tsuas saib tau mawg tag npaum li no xwb yom. Saib tau mawg tag npaum li no xwb mas tsis pom qab tias yuav ua li cas ua li cas no. Ces rov qab pauv ib zaug ntxiv rau 360 rau nej saib na, meej kiag tuaj na yom. Ok, meej kiag tuaj. Nws meej kiag tuaj. Ces rov qab pauv ib zaug ntxiv thiab ces tsis pauv lawm, pauv ntau nej tsis xav saib thiab. Mawg kiag mus na yom, mawg kiag li no ces nej tsis pom. Ces yog li ntawd thaum no peb ho khuab xeeb hais tias, o, koj cov video no koj ua tsis tau meej, koj tau mus yuav koob thaij lauj lossis yuav tau mus yuav laptop lossis máy tính tej coj los ua thiaj neb pom no. Tab sis mas kuv qhia rau nej paub tias điện thoại lossis xov tooj no nws yeej meej ib yam nkaus li ntawd. Nws tsis yog tsis meej, nws yeej meej ib yam nkaus. Zoo li kuv zaj ntog tsheb no yom, peb mus rub tsheb los na. Zaj rub tsheb no nej pom tau tias nws mawg mawg li no xwb, nej pom tsis meej na yom. Nws yeej pom tsis meej, kuv yuav xav xeev no ntau rau nej saib. Pom tsis meej kiag li, tab sis thaum kuv muab pauv kiag los ua 720 no mas nws yuav meej kiag tuaj, nej ua tib zoo saib na yom. Nej pom tau tias cov nroj no nws tsis muaj qhov plooj plooj lawm. Kuv yuav muab tshau mus tom ntej rau nej saib. Li qhov nej pom no mas, nej tsis paub tias tam sim no mas nej tsis paub tias kuv siv xov tooj thaij lossis kuv siv koob thaij thaij no yom, lossis siv máy quay coj los quay na. Tam sim no nej tsis paub tias kuv siv dab tsi coj los thaij yom. Kuv twb noog ntau tus tias nej muab dab tsi coj los thaij ces yuav meej luaj li. Tab sis kuv rov qab ua tib zoo muab lawv cov video coj los saib nyob rau thaum lub sij hawm uas kuv tsis muaj tub rau kau los saib na, ces nws yeej mawg ib yam li qhov uas Nej pom no yuav mawg tam sim tuaj ne, kuv twb muab pauv lawm ne yom. Nws yeej mawg ib yam li no xwb. Txawm yog nws heev no yeej heev tsis ntau, tsuas yog lawv muaj tus gậy chống rung nws tsis tshua zoo xwb. Nws yeej tsis meej ib yam li no thiab. Tab sis thaum uas muaj mạng tốc độ cao no ces, lossis ho muaj wifi no ces nws meej npaum li no ne yom, meej npaum li no. Tam sim no nej puas paub tias kuv muaj dab tsi thaij mas yom? Kuv yeej xuas xov tooj Oppo A37 thaij xwb, tab sis nws kuj neb li no thiab. No ces nws kuj yog ib qhov uas peb cov phooj ywg yuav tsis tau txhob poob siab tias yog vim li cas peb ho yuav ua li cas thiaj mus nrhiav tau nyiaj yuav koob thaij lauj, yuav ua li cas thiaj nrhiav tau nyiaj mus yuav laptop lossis mus yuav máy tính tej ntawd. Laptop thiab máy tính kuj yog ib lub xwb no yom, qhia rau sawv daws paub. Ces yav tag los kuv kuj hais rau kuv phooj ywg tias peb yuav tau đầu tư mus yuav máy tính lawm thiab yuav máy quay coj los quay thiab neb na. Tab sis thaum kuv paub qhov no ces kuv ua twb yus tsis hais tsis noog leej twg li lawm. Ces nyob zoo rau nej cov phooj ywg sawv daws, ces kom nej tsis txhob poob siab txog kev ua YouTube uas nej tsis muaj cuab yeej txaus uas nej tsuas siv tej lub xov tooj nyob nej tes xwb coj los thaij coj los ua, rau siab thaij rau siab ua. Lawv cov uas muaj wifi lawv saib lawv yeej pom zoo kawg li, lawv yeej tsis paub tias koj siv dab tsi thaij na yom. Tab sis tsuas yog peb cov uas tsis muaj wifi peb tsuas siv mạng, sim mạng 3G 4G tej xwb ces thaum twg tas tốc độ cao ces nws yeej los mawg mawg ces koj saib thaum twg los yeej mawg mawg, nws yeej mus. Txawm tej nkauj uas muab máy quay coj los quay los kuv pom yog tias tsis tau yeej tsis neb na yom. Ces kuv nrhiav lawv cov nkauj ib zaj uas yog muab cov koob thaij tầm 20 triệu trở lên lossis tầm 20 triệu tej ntawd coj tso rau nej saib thiab meej lossis tsis meej na yom. Ces ib pliag peb mam sib ntsib dua. Li qhov nej pom no ne yom, thov txim rau npawg Thoob koj thiab, yog tias koj saib pom qhov video no los koj txhob xav li cas. Kuv tsuas yog muab xo xeev xwb, tsis yog tias yuav muab koj zaj video no coj los nyiag ua na yom. Ces thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Ces li qhov nej pom no yom, nkawd cov video meej kawg li na, meej thiab tshiab zoo kawg li qhov nej pom no. Tab sis yog tias kuv tsis muaj mạng txaus saib no ces kuv muab pauv los ua 144 no ces nws yuav mawg tuaj. Nws yuav mawg tuaj zoo li no yom. Cov no kuv pom nws meej tsis heev. Tiag tiag mas nkawd cov video nws yeej meej heev, nkawd yeej muaj cuab yeej txaus los mus ua mas nws yeej zoo heev. Li thaum tsis nej pom nkawd ob lub ntsej muag no, nws pom txawm muaj ib cov plooj plooj los plooj ua rau yus saib yus tsis txaus siab na yom. Ces kuv rov qab muab coj los pauv rau 720 trên 60 na yom. Ces nws meej kiag tuaj li no. Ces tam sim no nej rov qab pom nkawd ob lub ntsej muag meej meej tuaj, meej kawg li no na yom. Pom nkawd ob lub ntsej muag meej kawg li no tuaj lawm. Ces thaum no nej yuav tau pom hais tias nkawd cov video yeej peb meej tab sis yog nej lossis kuv peb tsis muaj mạng tốc độ cao los mus saib xwb. No ces nej tsis txhob poob siab txog tej no rau qhov tias yus tsis tau muaj peev xwm txog npaum ces koj siv koj lub điện thoại coj los thaij xwb los yeej meej lawm. Li puas tas kuv twb tau xo xeev rau nej lawm yom. Ces nyob zoo nej sawv daws, yog muaj dab tsi no nej ho sau ntawv rau nram qab peb mam li sib tham dua. Ces nyob zoo nej sawv daws, yog muab hais ntau ntev ntev los kuj ua rau nej tsis nyiam thiab, lossis kuj ua rau nej laj saib tag rau qhov tias nej kuj tsis muaj sij hawm, nej tseem yuav mus khwv noj khwv haus thiab yom. Ces nyob zoo nej sawv daws na.